Dubai adetalong kepedopon SBKF Ingtipi International Games surihinira inkorage thomalong sangpi Pokhila Ingtipi Ser anong-eh kethom kachepalong dunpen karbianglong araraphan nongmi ikewanpi SBKF mate Sanyukta Bharatiya Khel Foundation pen kachepater pipon Ingtipi International Games surihinira inkorage thom Dubai adetalong kedo Dubai United Emirates along kidamtang jakhong ni phai thong ke prai si pen pai ni phai trokar ni an aphan SBKF International Games surihini ra inkwara ke thom padoponlo bangsolong karbianglong pentame sangpi Pokhila Ingtipi Bharat ater apharman athletic hin ana chepati dunsi kethom Ser anong-eh chapalong ponlo Now 1500 meter, 1500 meter ready है. Mr. Salim and 75 plus gold. Then 60 plus Mr. Mahipal Singh. Laso pen solangdo karbiara raphan chot kali Bharat adet la pen North East angkang aphan tami isi nongme wan pilo. Alang ni kipathu hinanat ani ke hang pik penajok national level puchot kali international level anda pini ani chepale dun longlo. News reports Vikram Teron, Karbi Anong Live.